Bon, Dir Dammen an Hären, schéine gudden Owend. Bienvenue hei zu Schëffleng. Vous êtes tous les bienvenus, quelle que soit votre nationalité, quelle que soit votre culture, quelle que soit votre religion. You are all welcome here in Schifflech, no matter what's your nation, religion or, or culture. Mir hunn Iech invitéiert op een Owend, De Bienvenue, wou mer d'Bierger, déi an deene leschten zwee Joer op Schëffleng bäigeplënnert sinn, hei eng Heemecht fonnt hunn, invitéiert hunn. Mir wäerten déi Presentatioun hei haaptsächlech op Franséisch maachen an da gëtt et, wéi gesot, eng franséisch, eng franséisch, eng franséisch Versioun. On this special occasion, I would also like to address a few words to you, To our English speakers, knowing that not everybody understands Luxembourgish, and for us it is impossible to have a translation of all the language we must do this evening. We have too much, a lot of different language we must speak in. There is, I tell it, a simultaneous translation from Luxembourgish to French, but please be assured that we will answer all kinds of questions later on if there is any need For clarifications, Dir gesitt hei uewen allegueren d'Leit aus dem Gemengen a Schäfferot an déi stinn Iech herno alleguere selbstverständlech fir Froen, sief et op Franséisch, Englesch oder eben dann op Däitsch, och zur Dispositioun. Haut den Owend och bei eis sinn allegueren eis Memberen oder en Deel vun de Memberen aus der Biergerkommissioun an da sinn natierlech och allegueren déi Memberen hei aus der sougenannter Integratiounskom. So, welcome. We have the pleasure to officially welcome you and your family in the municipality of Schifflange. We are glad you have chosen our beautiful village or town as your new home. We are a multicultural town of almost 12,000 inhabitants. To help you all settle in, We gathered in the following PowerPoint presentation some useful information of about Schifflange and about what you need to know. We hope that as you are new residents, you will enjoy the very best in municipal services and assist that we offer. If you need anything further, we are here to assist you. Again, on behalf of members of the municipality of the town of Schifflange, Welcome and enjoy this evening. Wann der herno eraus gitt, et läit hir all Famill déi hei ass e klenge Pak do, deen se kann mathuelen an da gesitt der ronderëm eng Rei vun Informatiounsdëscher. Mir hunn e Stand hei vun Pakt vum Zesummeliewen. Mir sinn eng Gemeng, déi sech ganz vill engagéiert an deem doe Beräich. Mir sinn eng Gemeng mat 12.000 Awunner, iwwer 100 Nationalitéiten, iwwer eng ganz Rëtsch vun ënnerschiddleche Kulturen a soss och Traditiounen. An do ass et enorm wichteg, dass mer allegueren déi Aktivitéite maachen, fir an der gudder Convivialitéit an och am Fridde kënne mateneen eens ginn an zesummen ze liewen. Dofir ass de Stand vum Här Gary Diderich, Pakt vum Zesummeliewen. Dann hu mer en Infostand Integratiounshelpdesk fir d'Gemenge vun der Asti. Do kënnt der bei d'Madame Lena respektiv den Här Marc Faber goen. Dann hu mer och eis Écrivains publics invitéiert. Dovun sinn der zwee hei, dat ass d'Madame Jennifer Popescu Urbain an den Här Michel Reiffers. Si stinn net hannert engem Dësch, mee et ass een e wichtegen Service, dee mer zënter enger Rei vu Joren hunn. Si stinn Iech bei administrativen Onkloheeten oder soss Froen, déi Der hutt, ganz gären zur Dispositioun, hëllefen Iech, déi administrativ Weeër ze vereinfachen an deem Sënn, dass se Iech dat, wat Der geschéckt kritt, kënnt nofroen, wat steet do wierklech dranner, wéi muss ech eventuell reagéieren, a si hëllefen Iech och, wann eng schrëftlech Ufro oder Demande un d'Gemeng muss gemeet ginn. Dann hu mer och eise Sproochecours-Chef, de Jean-Paul Molitor, ech weess och net, wou en sech verstoppt huet, hei, en ass Cours halen an e kënnt awer da retour. An dann hu mer och nach e Stand vun eisem Syndicat d'initiative Et de Tourisme, do ass d'Madame Esther Zwank hei d'Presidentin. Si steet Iech och gäre Ried an Äntwert concernant alles, wat mer esou um Niveau vun der Kultur, vum Sport a vun de Veräiner an och vum Liewe vum Tourismus a vun den Initiative vum Syndicat kënne maachen. An dann hu mer och e klengen Infostand, wou Kollegen vun de fräiwëllege Pompjeeën present si vum CGDIS. Och do kënnt Der déi eng oder aner Informatioun Iech ofhuelen, respektiv Mengen ech ginn et nach Feiermelder, déi, déi. Rauchmelder, net Feiermelder, Rauchmelder, ma ass zwar bal dat selwecht, déi Dir kënnt kënnt mathuelen. Voilà, dat gesot, sinn ech ganz frou, dass mer zu esou ville Leit haut den Owend hei sinn. Excuséieren eis wierklech, dass mer net an alle Sproochen dat kënnen iwwersetzen, wat ze soen ass, well et gëtt souwisou scho laang genuch. Sinn awer ganz frou, dass ech mat de Kollegen aus dem Schäfferot, den Här Feiereisen, deen an enger Rei vu Joren d'Buergermeeschteramt wäert iwwerhuelen, present sinn an och mam Kolleg Marc Spautz, deen Der vläicht och als Deputéierten iergendwou an Erënnerung hutt, an dann den Här Rizo Agovic, eise Schäffen, deen zoustänneg ass besonnesch fir d'Dossiere vu Bauten an och wat alles esou mat Klimaschutz an Naturschutz an Urbanismus u sech ze dinn huet. Ma déi aner Kolleegen, et sinn d'Kolleegen aus dem Gemengerot, dat ass d'Madame Fabienne Diederich, den Här Jérôme Courtoy, d'Madame Nadine Kuhn, den Här Albert Calmes, den Här Yves Fiorelli, den Här Admir Civovic, jo, ech weess ni de Virnumm auserneenzehalen, an dann natierlech d'Häerz an d'Séil vun eiser Gemeng, eise Gemengesekretär, d'Madame Mandy Manternach.